Үтүө күнүнэн. Мин эһиэхэ быырпаҕы хайдах оҥорору көрдөрүөҕүм бүгүн. 10 киилэ быырпах оҥорорго 5, 5 киилэ оргуйбут сойбут уу, 5 литрэ сүөгэй уута наада уонна 400 405 грамм саахар. Уубутугар Саахарбытын кутарбыт. Саахар кутуллар диэри ытыйабыт. Үчүгэй бутуурун кутабыт. Диэри сууллар диэри быыппаҕа эманированнай иһиккэ оҥоһуллар. Ахтыыбыт. Сайыҥҥы кэмҥэ теплицаҕа уурдахха түргэнник тахсар. Сибиэһэй, олох сибиэһэй сүөгэй уутунан оҥордоххо бытааннык тахсар, аһайбытын оҥорор ордук. Уонна кэлэ-бара дьэ матыгайбытын ытыйабыт. Күҥҥэ хаста да түөртэ-биэстэ ытыйа сылдьыахха наада кэлэ-бара. Бэйэтэ сырылаан ситэн эрэрин биллэрэр. Ситтэҕинэ ытыйдахха үөһэ тахсар. Таһынан тахсаары гынар. Улаата сиппит буолар. Саахарын сиэхтээх сиппит быырпах. Уонна сөбүн сиргэ ууран биһэбит.